Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sang Ayu Putusri Erawati, NIM 2128074, Prodi D3 Keperawatan, kelas 1B. Pada kesempatan kali ini saya akan mempraktekkan bagaimana cara melakukan push lift breathing dan batuk efektif. Di sini saya akan mempraktekkan bagaimana caranya melakukan push lift breathing. Baiklah, kita tarik nafas secara mendalam atau inspirasi secara mendalam, kemudian pada saat ekspirasi kedua, bibir kita membentuk huruf O atau seperti orang bersiul. Saya ulangi lagi, inspirasi secara mendalam, langkah selanjutnya yaitu melakukan batuk efektif. Batuk efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan sekret yang ada pada saluran pernapasan pasien. Adapun teknik dari batuk efektif ini adalah kita melakukan pernapasan diafragma, tahan beberapa detik, kemudian pada saat ekspirasi dihembuskan secara perlahan. Cara mempraktekkan pernapasan diafragma yang pertama yaitu kita pegang satu tangan berada di dada, kemudian satu tangan lagi berada pada perut. Kemudian kita lakukan inspirasi atau menarik nafas dan kita rasakan bahwa nafas tersebut mengisi bagian dada kita. Baiklah, sekarang kita lakukan inspirasi, lalu kita hembuskan secara perlahan. Pernapasan diafragma ini dilakukan sebanyak 2 kali. Saat yang kedua, kita meminta pasien untuk melakukan batuk secara kuat. Baiklah, di sini saya akan memegang spoon tumpot yang sudah berisi cairan, di mana spoon tumpot ini digunakan sebagai tempat sekret pasien ketika akan melakukan batuk efektif. Baiklah, akan saya contohkan bagaimana melakukan batuk efektif. Yang pertama itu tarik nafas. Diusahakan batuknya agak kuat agar sekret dapat keluar dengan baik. Bila sudah dilakukan batuk efektif namun sekret yang dikeluarkan masih sedikit, maka kita dapat melakukan batuk efektif yang kedua kalinya. Namun sebelum kita melakukan batuk efektif yang kedua, kita berikan waktu istirahat atau jeda kepada pasien. Pada saat waktu istirahat atau jeda tersebut, kita dapat memberikan minuman air putih hangat kepada pasien yang bertujuan untuk memperlancar atau mengencarkan sekret yang ada di dalam saluran pernapasan pasien. Baiklah Bapak, karena sekret yang keluar masih sedikit, kita dapat mengulangi tindakan batuk efektif itu sekali lagi. Namun sebelum kita melakukan tindakan batuk efektif yang kedua, saya akan memberikan air hangat yang mana dapat membantu mengencarkan sekret yang ada dalam saluran pernapasan Bapak. Untuk tindakan batuk efektif dilakukan maksimal 2 kali, tidak boleh terlalu sering karena akan menyebabkan pasien tersebut hipoksia. Sekian video saya mengenai cara melakukan push lift breathing dan batuk efektif. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.